Jongjong ma ho inang dohot anakku. Ditumpak pangurupion naung pinasahat ni angka na marholong ni roha di hita, jomput ma inang sagodang-godangna. Hitung dalam hati harus cukup belanja 3 bulan tambah setengah hari. Berarti 3 bulan satonga ari. Sadia ma kira-kira balanjomuna sabulan? Ndang boi dietong ho dope, pas do antong i, ndang hea dope hamu sapangalompaan. Jadi i ma las ni rohanami inang, jomput ma, baen ma tu jas ni suamimu. Tu jas ni anakkon, baen ma inang. Hitungan ketiga, nanti diambil. Tiga, dua, satu. Dung diangkat annon, iya, angkat tu ginjang, tepuk tangan kita. Iya, nga sae inang tahe, 3 bulan. Molo hurang unang marutang ho tu simatuam da, malo-malo ma ho mamangkene. Iya, di hamu namborunami, pasimpan hamu ma angka tumpakta on. Namborunami, ro hamu tuson. Iya. Masukkan ke jas suaminya, ya. Jadi songon i ma di angka ulaonta asa tauduti.